Marc. Il fallait bien parfois que le soleil monte un peu plus de rougeur aux vitres pour que nous nous sentions moins seuls. Il y venait alors quelques souvenirs factices de la beauté des choses. Et puis, tout s'installait dans la blancheur crue du réel. Cette blancheur si crue du réel qui nous astreignait à baisser les paupières. Pourtant, nous étions aux aguets sous notre éblouissement, espérant une nuit humble et légère et sans limite où nous nous enfoncerions dans le rêve éveillé de nos corps. L'esprit s'ouvre quand nous longions les vagues, l'air avait des lèvres. Des fleurs sur la table d'une terrasse, des verres teintes. Mais où est-elle donc, cette ancienne histoire? Cette ancienne histoire de bonheur et de malheur, cette pièce taillée dans le jour où se tressent tant de propos et de songeries. Et nous allions vers l'or, la source et le rideau qui se lève, ou parfois une maison que l'on aurait... connue en été. Passant d'une chambre blanche à une chambre plus blanche encore, l'esprit s'ouvre quand nous longions les vagues, l'air avait des lèvres. En cette heure tardive et gisante, les banlieues sont des braises d'orange. Merci, Marc. Thank you.